والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Eski ou kapav explike si mo kapav kontign fer salat nafil kan mo pe vwayaze? Sunnat ek nafil. Alor, ena diverzans bann oulama lor la, ena trwa lopinion. Lopinion mazorite bann oulama, tou sunnat gagn drwa, avan salat, apre salat, nafil gagn drwa, witar gagn drwa, tou gagn drwa. Deziem lopinion, selman, vedir witar avek sunnat fajar gagn drwa. Nafil pa gagn drwa. Trwaziem lopinion, sunnat fajar gagn drwa, nafil gagn drwa, witar gagn drwa, salat duha gagn drwa, tou sort kalite nafil gagn drwa. Me selman sunnat apre salat, sunnat avan zohar, apre zohar, sunnat apre maghrib, sunnat apre isha, sa pa gagn drwa. Sa se lopinion pli otantik. Kestion swivan. Si ou kapav dir mwa si gagn drwa lasirans maladi dan Lislam, de la par de nou frer Khan Zahir. Lasirans dan kontex Moris, pa gagn drwa, haram. Lasirans maladi, lasirans medikal, li haram, pa gagn drwa. Sof si pe inpoz lor ou, enn konpagni pe inpoz lor ou ki ou rant dan sa lasirans, lerla kan ou malad, ou kapav benefisie larzan kantite maximum ki ou finn kontribie oubien mwins. Si dan enn an ou finn kontribie 10 000, inn arive ou'nn malad, ou'nn al kot dokter, inn pey 5 000, ou gagn drwa. Inn pey 9500, ou gagn drwa. 10 500, non, ou gagn drwa servi zis 10 000, lerla sa 5 000 ki ou gagn anplis sa, ou bizin donn sa enn dimoun mizer, ou pa gagn drwa servi li. Me si ou ena opsion, e ou gagn drwa rant dan lasirans medikal, ou gagn drwa pa rantre, li haram pou ou pran lasirans medikal, pa gagn drwa. Kestion swivan. Eski enn madam gagn drwa, ki pa kouver so latet, eski so salat rezete? Kan li pa kouver so latet kan li sorti, eski so salat rezete? De la par de nou ser Tamrin. Pa exist sa kiksoz la. Enn dimoun, so pese avek li, li pa pe kouver, li gagn pese pou li pa kouver parski li pe dezobeir Allah. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "يدنين عليهن من جلابيبهن", ki zot kouver zot lekor avek zot zilbab. Alor donk, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن." Ki zot pa tap zot lipie pou ki, finalman, bann, ki nou apel sa bann lasenn, bann payal, ki nou kone an ourdou, ki bann dimoun mete. Alor nou pa met sa, bann madam pa met sa tap zot lipie pou ki zot lipie paret. Savedir li kler ki enn madam bizin kouver so lekor konple. Me selman si li pe mars dekouver, pena nanye a fer avek so salat. So salat enn lot zafer, so dezobeisans dekouver enn lot zafer. So salat konte kan li pou fer, biensir, li kouver li konvenableman kan li fer so salat. Me li bizin fer zefor pou li kouver li kouma Allah finn dir. Parski li pou rann so kont pou so salat, li pou rann so kont pou tou bann lord, pardon, pou tou bann komandman ki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir. Kestion swivan. Salam aleykoum, eski ou kapav explik mwa soura Sijda, verse 5, de la par de nou frer Abdul Muhammad Iqbal? Soura verse 5, يدبر الأمر من السماء إلى الأرض ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره 1000 سنة مما تعدون. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan sa soura la, dan sa verse la, ke Allah subhanahu wa ta'ala, li fer so bann komandman, li donn so bann lord, bann dekre, ki Allah subhanahu wa ta'ala toulezour, li kre, li fer bann dekre, li donn lord pou fer sa, li donn lord pou pa fer sa, li donn lord pou donn gerizon, pou donn maladi, pou donn benediksion, pou pini, pou donn manze, bwar. كل يوم هو في شأن. Toulezour, Allah subhanahu wa ta'ala, li okipe avek lakreasion, vedir li zer lakreasion. Allah subhanahu wa ta'ala, يقبض ويبسط, Allah li done e li pran. Alor donk, Allah subhanahu wa ta'ala, kontinielman, li pe komande depi lor lesiel, depi lor so tronn. Alor Allah subhanahu wa ta'ala, li donn so bann komandman, Jibril alayhi salam, depi lor lesiel ziska dunya. Ziska dunya. ثم يعرج إليه, answit, sa bann komandman la, bann aksion bann dimoun, bann komandman, tousala, apre li remont kot Allah subhanahu wa ta'ala. Bann anz zot remonte avek sa bann komandman, avek sa bann lord ki finn exekite, zot mont kot Allah subhanahu wa ta'ala dan enn zour, so longer li 1000 an. Alor donk, toulezour, sak zour, azordi, demin, lindi, ziska lot lindi, bann zour, pou nou, lor dunya, enn zour, so longer se 24 er tan. Par kont, kot Allah, sa zour la, so dirasion, vedir pou li 1000 an. Kouma li 1000 an? Kouma Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, ena plizier lopinion lor la. Me lopinion ki paret pli otantik, se ke toulezour bann anz, namaz asar, zot sorti, zot kit sa dimoun la, kan zot finn ekrir zot bann aksion, zot remont kot Allah. Depi lor dunya pou al kot Allah, lor lesiel, so distans se 500 lane. 500 lane vwayaz. Par exanp, si nou pran enn avion, pou nou al, si nou pran enn anzin, vedir vites ki bann anz vwayaze, li kout 500. Vites lalimier, li kout 500 bann ane pou al kot lesiel dunya. Dan fason ki Allah kone, dan ki semin, dan ki channel pou sort lor dunya pou al dan axirat, li kout 500 an. Pou redesann, li kout 500. Savedir, si nou evalie, pandan ki anz finn sorti lor dunya, finn al kot Allah, li ekivo 500 an. Me selman an enn klindey, zot fini al kot Allah, zot. Alor, donk, kan zot redesann avek lot, li kout 500 an ankor. Koumsi si, pandan ki mardi finn vinn merkredi, 24 er tan, an realite, so distans ant dunya avek axirat, li vo 1000 an ale-retour. Sa se explikasion. Savedir, 24 er tan, so dirasion enn zour kot nou, depi isi ziska lor lesiel, li vo 500 an, ale-vini, li vo 1000 an. Kestion swivan. Mo ena enn ser an islam ki kontan enn garson, fami garson kontan tifi, me fami tifi pa kontan garson la, pou bann rezon. Mama tifi la trouv garson la, li brin, li tro meg. Tifi la so ser anvi li marye avek enn kamarad so frer. Alor, li met enn bann tas lor tifi la, pou ki mama la obliz tifi la pou marye avek garson de zot swa. Ser la an islam, li pa anvi kone, li pe anvi kone, ser an islam la, li pe anvi kone si lefe ke mama la inn refize enn fwa, eski dapre lislam osi refize, eski lislam osi refize, e ki zot kontigne ansam, ki sa pou kre problem pli devan. Sa ki mo'nn konpran, savedir enn tifi inn kontan enn garson, lafami tifi la pa kontan garson la. Zot pe prefer ki tifi la marye avek enn lot. Alor tifi la, li bizin gete li, kot sa li pou gagn problem. Alor dayer, enn tifi pa gagn drwa marye san konsantman so wali. Si li pou al marye avek sa garson ki li kontan la, me so wali, so papa pa kontan, so frer pa kontan, bann ki responsab li pa kontan, nika la pa pou valid. Sof pou enn rezon valab, si li kapav ena enn rezon valab. Si ena enn rezon valab pou marye ek sa tifi la, li bizin get enn moufti. Li bizin gete eski ti garson la, li valab pou li, lerla moufti la, li pou al koz ek lafami. Pardon. Alor, li pou explik lafami. Alor, donk, sa ki mwa, mo ti pou konsey ou, mwa, pa al rant dan bann relasion ki pou al detrir ou bann relasion familial. Si sa lot garson la bon pou ou, fer bismillah, marye. Me si ou trouv sa garson la bon pou ou, li dan din, li pratikan, li enn dimoun ki, li ena enn lakaz pou li, li ena enn bon plas travay, alor ou pe trouv sa garson la, ou pou kapav fer enn lavi avek li, lerla ou al kot enn imam, ou explik ou ka, imam la pou fer leneseser. Se enn kiksoz ki tre sansib, fodre pa presipite. Petet lot la la bon pou ou, petet sa garson la osi bon pou ou. Me selman sa ki ou bizin fer, ou bizin pa pran okenn desizion, eksepte ke ou al fer enn dimoun, par exanp, ou kapav vinn dan ofis, nou get ou ka, nou kapav lerla pran kontak avek ou fami, lerla nou gete le zis milie ladan, ki meyer pou ou, inshallah. Kestion swivan. Salam aleykoum, mo pe ask sa pou enn kamarad ki anvi al fer oumra, li pena okenn mahram pou akonpagn li. Kouma li posib pou ki kamarad la al delavan, de lapar de nou ser Tanzila Haidar? Kan enn dimoun pena mahram, li pena pou al fer oumra. Li kapav fer enn lot dimoun fer oumra dan so plas. Me selman li, li pa gagn drwa fer oumra, parski li pena mahram. Kondision pou al fer oumra, pou al fer hajj, bizin ena mahram. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "La tusafiru al-mar'atu illa ma'a dhi mahram." Enn madam pa gagn drwa vwayaze eksepte akonpagne d'enn mahram. "Wa la yadkhulu alayha rajulun illa wa ma'aha mahram." E enn madam pa gagn drwa ki enn misie tousel rant kot li tousel, eksepte ki avek madam la ena enn mahram. Sa hadis la trouv dan Bukhari. Alor donk, dapre hadis, enn madam pa gagn drwa vwayaze pou al fer oumra, pou al fer hajj san enn mahram. Kestion swivan. Lor semin, mo'nn zwenn enn konesans, enn tifi non mizilman. Mo konn li dan Form 4, la mo dan HSC, bien lontan mo pa'nn trouv li. 2 an. Li finn vinn ver mwa e li'nn rod donn mwa enn fist bump akoz li'nn rekonet mwa. Mo pa'nn kone ki pou fer akoz li sibit, ti enn kiksoz sibit, ti ena boukou dimoun otour mwa. Mo'nn panse, tansion li paret sovaz, alor mo'nn tous so lame minimem posib. Ki konsey ou ena pou mwa, pou mo deal avek sa bann sitiasion la dan lefitir. Alor, li finn tous ou lame, li finn tous so pwagne avek ou lame parski li pa ti konn ou pozision antan ki mizilman. Akoz sa, nou mizilman, nou bizin pa viv teknikolor. Nou pa viv kouma kameleon. Savedir, kot nou ete, nou bizin mizilman. Dan nou travay, lor laplaz, dan avion, aletranze, nou bizin res touzour mizilman. Pou dimoun konn nou pozision. Kan dimoun konn nou pozision, zame zot pou vinn anbras nou lor sime. Madam etranze pa pou vinn anbras nou lor sime. Madam etranze pa pou vinn donn nou lame lor sime parski zot konn nou pozision. Sa se premie. Si arive enn dimoun li pa konn ou, enn touris par exanp, li pe vini, pe donn ou lame. Pa akoz enn touris, pa akoz ou pou ofans li, ou donn li lame. Ou bizin gete, eski ou pou fer touris la plezir oubien ou pou fer Allah plezir? Lakel ki pas avan? Eski ou pou anbarase vizavi touris la plis oubien ou sipoze anbarase vizavi Allah plis? Alor, pena okenn mal ladan. Ki kan li pe vinn tous ou lame, kan li pe vinn donn ou lame, ou pa donn li lame, me selman ou bizin et diplomat. Ou bizin kone kouma ou zer sa sitiasion la. Ou demann li eskiz. Ou dir li, entel, mo demann twa mil eskiz, eskiz mwa, mo pa pe kapav donn twa lame parski an islam, to kone mo pe pratik mo relizion, an islam, li pa permet ki enn zom etranze li tous lame enn madam etranze, eskiz mwa pou sa. Inshallah, Allah pou donn li soulazman dan so leker li osi. E par sela, nou dir zot, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.